Вегас проблемасы ике аспектта була деп әйтик, аның ике аспекты була, аспекты. Біріншісі ол шариғатқа таяну, икіншісі Вегасны, демек, тәғлимнің, нәсихатның ғади қалыққа, ғавамға аңлайышлы болуы. Шынки, оны шынки түгін, де хүлесе деп әйтикінде. Біріншіден, әгер де біз хүтбәні ғыл ғарап шайты әйтсек, нәсихатлары білен бірсе, аны ғади қалық оңнамай. Хәм 1898 жылда Мұхаммедияр мүфти, Мұхаммедияр Султанов ғали жәнәпләрі тарафынан фәтфе шығарыла, хәм ұл фәтфеде ұл үтініп сұруи, хәм әмір бере имамнарға, ойына екі мәртебе болса дағын, хәм зұр бейремлерде нәуәғәзілеріне ғади халық тілінде сөйлерге. Ғавәм халықта, шынки олар оны оңнарға тиеш. Екінші яқтан, мында тағын бір аспект бола, шынки имамнар ғади тіліне, ғавәм тіліне көпшірақта шушы тілде сөйле алмағандар. Олар аны күн күрішті қолданғандар, әмі дәләкен вәғаз бетінді бұл лекция деп әйтерге керек, нәсихат, аны дүрістіп сөйлерге керек. Хәм енді мұнда олардың тәжірибелері болмаған, чүнкі ғадатша оларды медреселерді дәғват етерге нәсихат ұқырға шушы мне юғар тілде, суфилар тілінде сөйлерге үйреткендер. Хәм енді бұл үзіне қарата да бір не болған әзгіне, қаршылық. Әмі дәләкен енді аны тізден бұл қаршылықны бітірелер. Хәм енді ғадатша 1910 жылдан соң бұл проблеміні ғумымен дискурстан олалар деп әйтірге бұла. Әмі дәләкен әлі қой бір жерлерді әмі нәселен қадимшілер деп әйтілер енді көп шырақта. Бұл ғадетке қаршы петициялар язғандар. Оларының түп дәлелі бұл низакта деп әйтерге керек. Ол мне қазір әгер де ғади халықның тілінде сөйлей башласақ, деп әйтелер олар. Мешіт, политик сөйлешулер һәм әңгәмәләрнең бер таяныш нуктасы булачак дип раслыйлар алар. Әмма ләкин инде бу процессны алар кире кага алмыйлар. Ну, дөресен әйткәндә, аларны күптә булмыйлар. Чөнки күпчелек имамнар шушы менә Мөхәммәдияр Султановның әмеренә һәм фәтвәсенә буйсыналар. Һәм инде аның дәлилләрен алар өстенрәк дип карыйлар. Не, бұл екінші аспект. Әзгіне тереңірек кіріп кетсек, шушы мәхәллә тұрмашына, хәм енді тілдерден шығабыз енді хәр әкіренгіне. Мында тағын бір аспект туа, ол міне мәхәлләнің іштен тұрышы, хәм өз белгіленуі. Демек енді қазір біз конкрет мәхәлләні алабыз. Мында нәрсе деп әйтерге керек. Мында міне бірнеше аспект бар. Хәм олар бірсі-бірсі білен бик тегіз бейленгендер. Мәселен, жырақтан башлығы енді, көп күне ауылларда мәхәлләләр көп болған. Демек, мәхәллә ол орысша әйткәндә община. Ни кадәр мәчет бар ауылда, шул кадәр мәхәллә бар. Хәм инде, мәсәлән, бу һәр мәхәлләнең абруе дип әйтик инде, һәм гомумән динчелеге дип әйтик, иманы ул мулладан торган, имамнан торган. Ни кадәр аның сабырлыгы булган, нәсихәт әйтергә, үгетләргә үз мәхәлләсен шул кадәр диндә көчлерәк булган дип әйтик инде. Иманында көчлерәк булган. Әмма дә ләкин бу имамнарның абруйлары бер-беренә карата төрле булган. Хәм инде аларның билимнәре дә төрле булган, логикасы да төрле булган. Күп очракта шушы менә дини мәсьәләләрдә фикерләре дә төрлечә булган. Менә аның бер күрсәткече ул календарь проблемасы. Гомумән календарь проблемасы.
Çünkü mesela gazetlerde de o vakitte kalender problemi çok tıknak kurtarıyor tırkan bulgan çünkü bütün cilde ana türlü şey sunaganlar. Haminde biz ne hicre diye biteriz. Hem de ki onu bütün cilde türlü şey bulgan. Анын мине бир көрсөткүчү инде анан там бир айтам бүтүн күчү күлгөн инде эле ул 20-чи гасыр башында андай проблема болгон. Бир ауылда мехаллелер, кай бир мехалле өзүнчө уразага кирген, хам өзүнчө уразадан чыккан маселен. Анын бир күн айырмасы болурга болгон, айырмасы болурга мүмкүн болгон. Демек, маселен, бирси кирелер 20-си, ну инде милади билен эркен дейм 20 февраль нилери 21 февраль кире ушул коолунун экинчи ушундагы экинчи мехалле айтып жүр мына бул бир жактан көрсөтө шушу мехалленин автономдугун демек мына шушу кишилер үчүн гавам халык үчүн алардын муллаларынын абруйу дин проблемаларында хап көп кенә дүйнөвий проблемаларда ул ушул кадар бийик дарежеде болгон хам инде маселен муфтинин фетвеси үстүнөн да алар буйсынганнар үзләренең имамнарына мөфтигә түгел. Менә мөфтинең ниләрен мөфтия тарафыннан фетва нигә кагылышлы? Шушы менә Рамазан аенына бергә керә торган дип әйтик инде фетва. Ул хәзер мин ялгышмасам 19-нчы гасырның 2нче яртысына чыккан булган. Әмма дә ләкин 20-нче гасырның башында да әле күп кенә җирләрдә мне шушы мне локаль гөлеме деп әйтик инде. Локаль дин әһелләре алар үзенә карата фетва чыгарып, шушы проблемалары үзләренчә хисте алганнар. Һәм инде бу дөрес әйткәндә норма булган. Шуннан кирип киткәндә менә бу автономлык проблемасы ул там бер әйтик ике яклы булганда аның бер яктан плюслары булган, икенче яктан шактый минуслары булган. Плюсларга кирип китсәк, мәсәлән, ул менә шушындый менә подход дип әйтергә, менә шушындый бер күренеш ул гомумән күрсәтә авылларның, авыл тормышының шушы менә гомумән урысча әйткәндә общий дискурстан катнашы булмавын һәм инде менә автономлыгын